Մէկ գիրքը մինչեւ վերջացնեմ, միւսին կը սկսիմ։ Արդէն մեր կ'առնէ ամիսով։ Չեմ սիրեր կարդալ գիրք, որովհետեւ ինտերնետը կը նախընտրեմ։ Պատմական գիրքեր միայն կ'սիրեմ կարդալ, ցեղասպանութեան մասին, հայութեան վերաբերող, հազարներէն 2000, այս 21-րդ դարու եւ 20-րդ դարու պատմութիւն։ Շատ կը սիրեմ գիրք կարդալ։ Ինտերնետը շատ այն մարդ հիմա կը գործածէ եւ շատ, այսինքն ամէն բան կրնանք գտնել ինտերնետը, բայց անշուշտ գիրքը միշտ տարբեր է, այսինքն հին գրագէտները պատմութիւնը, հայութեան պատմութիւնը ինտերնետի մէջ կարելի չէ գտնել։ Ինտերնետը աւելի ժամանակ կը տրամադրեմ, այսինքն օրական 1 ժամ կամ 2 ժամ, քանի, այսինքն, քանի աւելի կը զբաղիմ ինտերնետին հետ, իմ ընկերներուս հետ կրնամ խօսիլ կամ խաղեր կրնամ խաղալ։ Օրական կը կարդամ էջերով, աւելի հայերէն կը կարդամ։ Անձնապէս ես շատ հետաքրքրուած եմ գրականութեամբ, ընթերցանութեամբ, եւ կը կարծեմ, որ բոլորը պէտք է հետաքրքրուին, որովհետեւ երբ որ գիրք կը կարդաս, երբ որ գրականութիւն կը սերտես, բոլորովին տարբեր աշխարհ է, երբ որ կոմպիւտերին դիմաց ես կամ TV-ին դիմաց ես, բոլորը նոյն բանը կ'ընեն կոր։ Երբ որ միւս կողմէ դուն գիրք կը կարդաս, դուն ազատ ես ձեւով մը եւ դուն քեզի, դուն քու դիտանկիւնովդ կը դիտես ամէն ինչ եւ կը տեսնես, դուն քու կեանքիդ կը կապես։ Ատոր համար չեմ կրնար ըսել հաճիս կարդացէք, որովհետեւ ով որ չի կարդար, արդէն չի կարդար, ինքը չի գիտեր։ Եթէ կ'ուզէք, մէկ հատ փորձեցէք պիտի ըսեմ։ Ուրեմն, սիրելի հայ աշակերտներ, կը մնայ մենք ալ մեր կարգին ձեզմէ խնդրել, որ գէթ մէկ անգամ փորձէք կարդալ եւ տեսնել, թէ ինչ անուշ բան է ընթերցանութեան ընդմէջէն թռչիլ դէպի երեւակայական գեղեցիկ ու հրապուրիչ աշխարհ մը։